Luftmesser hop. Znaczy to Joniklaus, a no tak godą, bo wiecie jak to jest, jak on goda jako normalny hopek, to no normalnie poradzi godać, ale jak już się przeblecę w ten taki, w te oblecenie od Luftmesser hopka i w ta pererynka i w te handschuły, mycki z daklamy inksze, to on już tak goda. On już goda ino tak. Beda por bandytów, beda ratował świat przed wszystkim złym. Nie wiem po jakiemu to się dzieje tak mu, no ale to w sumie... Czy ja to muszę wiedzieć? Chyba nie. Po co by się kumał z pingwinem? Nie wiem, ja by się nie kumał z pingwinem, no ale to jo, nie? To jo, a jo... Znaczy jo jest Luftmesser hop, znaczy nie tak, że jo jest bezpośrednio i no jo tak... Jo steruje nim. No wiecie o co łazi, nie? No dobra, czy będziemy się ciulać? Bo tam widzę łażą troszkę ich za wiele to. I oby wydupią. A bo to oni przede mną. To wiecie jak to jest, to oni przede mną jak gryfnie, oje. Patrzcie, widzieliście jaki tam piękny, jak to się po naszemu godo miesiączek. Piękny, jak on blinduje, ten blik. Coś pięknego. No ale my cisnemy dali, bo nie ma czasu jak marasu i no jest trochę mini. Nie ma co się loci żurym. A plaskiem łocierać. Bez to lecimy. Lecimy genau do celu. 160 metrów, no zarobidymy. To jest ten marker nie do mnie wyświetlony. Fajne miasto, nie? Fajne, ja... No chyba są... Ja już wyście pewnikiem myśleli, że opowiem teraz... my są w Bytomiu, takie śmieszkę, heszkę, nie? A nie, a ja tym razem tego nie powiem i co teraz? Nie ma wam głupio. Mnie by było. I'm just glad you made it out okay. Sorry, I've gotta go. Stay safe, Barbara. Barburka. You still know how to make an entrance. How's the evacuation going? Last bus crossed the city limits an hour ago. I'm just glad my little girl got out when she did. Now the real work begins. Any lead on Scarecrow? We were tracking an unknown military vehicle speeding through Chinatown. It's the only lead we've had all night, but they gave us the slip. With the evacuation, I just don't have the manpower left in the city. If you find it, tell your men not to engage. I'll deal with it. Do you really think Scarecrow's crazy enough to detonate a chemical weapon in Gotham? I won't let that happen, Jim. Ja nie In case you pozwolę. need to reach me, it's going to be a long night. All units, we've got a 1033 in Sector 2. Missing patrol car. Unit 247. Suspected officer down. Hey, Batman. Every damn time. Zawdy to samo, no bo jo jest taki peron, jo. Sam przyfurgna, a tam otwurgna, nie? I takie heszkę, keszkę. Oracle, I need the location of Unit 247. Already working on it. How's my dad doing? He's holding up. Somehow he always does. Okay, I'm sending through the squad car's location. Be careful. It's not looking good out there. Daj się pokój, dziążka, są takie rzeczy, co ja nie poradza? No, myślę, że nie. Myślę, co nie ma takich. Zretuj straconego policmajstra. Dobra, zaro tam będziemy. Ale no mnie tak gryfnie wszędzie sam jest tak gryfnie. Takie są piękne landschafty, takie piękne, że joby tak ino stoł i się na to patrzą. Ale nie mogę, muszę zratować świat. Muszę zratować świat, bo w to zrobi za mnie. Żaden nie zrobi. To furgomy. Furgom oby najlepszy ptok. Oby najlepszy zort pultoków. Znaczy nie, bo pultoki to ino srają. Pultoki. Pultoki ino i srają.
Ciulomy się. Tup, tup, tup. O, trochę mnie coś sam zlagowało. Ale już się dowiem rada. Kontra, ciul, ciul, ciul. O, ten... O, puść mnie. Puść mnie, idź raus. I ciul. Fane szmary, nie? Fane szmary, jest fany pierun. Jo, śląski... No wiecie jak to dali się śpiewo. You're safe. Już cię retuję. Thanks, Batman. I thought they were gonna... Ciul. Taki piękny ekłos do City's psu. overrun. We don't stand a chance. Stay here. I'll send someone to pick you up. What are you doing? Co ja robię? Evening the odds. Hopy, ja ino robię, wyrównuję szanse. Did they get their hands on military hardware? Teroski przyjeżdża Luft, Mysza, Mobil. I ciul, train. Jaką ją mam brymza, oje, oje. Oracle, I need to track that military vehicle. Roczna to była w Matrixie, to ci się coś sztajchło. Coś sztajchło. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Call off Co your ja men. mam teraz zrobić? Mam jechać. No dobra, tyle to poradzę. I no ja nie wiem czy nie pamiętam jak się Take these bastards. ją go momino dogonić. No dobra, to jada. Co, jechać nie umie. What the? They just fired an RPG at us. Uuu. Who the hell are these guys? 5-6, pull back now. That's I co an teraz order. będzie? Let Batman deal with this. Ciul. 5-6 has taken a direct hit from an RPG. O. No. Batman, you've got to stop him. A, Don't worry. dostał. He's I no za mine. mało. A to ja mam tak ścielić. Coś mnie sam co moment ścina, nie wiem po jakiemu. Ale mam nadzieję, co to przejdzie. Ej, no już go powinien było zdupić dawno. Ciul. No. Aż się wykopyrknął. That takes care of the vehicle. I need to interrogate the driver and find out what he Teraz knows. idziemy przesłuchiwać. Co masz mi ciekawego do powiedzenia? Where's Scarecrow? Kaje ten łun. Ten do mnie chciał z pistola. Ja was proszę. Where is he? Ja was proszę. I got nothing to say to you, Batman. Talk, or I'll crush every bone in your body. Ja ale ci nic nie powiem. She's working out of a penthouse in Chinatown. I swear that's all I know. If you're lying, Fanzoli. I'll break the other one. The other one. O jest, mnie aż chrupło. Ja nie mogę się patrzeć na takie rzeczy. Mnie aż teraz boli. Fu. Jest fajny pierun. Oracle, check the chemical analysis I've just uploaded. Sure. Is this what I think it is? Scarecrow's new toxin. An uncontaminated sample. You're not kidding. I'll prepare a full chemical breakdown on the back computer. What are you going to do? Scarecrow's got a safe house nearby. I'm going to pay him a visit. Let's hope this is the break we've been waiting for. Idziemy na bezuch. Będziemy robić bezuch do stracha na dziamble. Zaroski kają. Ale ten deszcz jak gryf nie sipi, nie? Same takie wszystko gryfne. Dobre, Kajo to mam ciś teroski. Kajo mam walcować. To się inaczej godo. O. Jest mały furgot. No nie taki mały. Nie zaś taki, ale mały. The boredom is killing me. Całkiem dupny, nie? Całkiem dupny. Łup. Kajte. A. Samuaszem Hopecki. To ich muszę killim. Yeah, up close. He's done something to his face,
Zrobimy to tak. Ciul. No to jo. Ciulejcie się. Ło. Fanga bryło, skopa. Ciul. Ze ściewika. Tyla. Co mogę powiedzieć? Tyla. Było się proć. Było się proć. I oby się nie pruł. The doors are locked. I'll have I to oby find się another nie way in. pruł. Inkszy. I no kaj. Z wierchu można. Tyndy, ja. Ciul. Look who it is. Śleciał z gipsdeki. You should really review Ciul, your ciul. security. A Tin Mogivera. I've seen Już nie ma. trees with Znaczy that. no mo, ale Lego na zolu. Ło! Ale co to mnie się tak żnie? Something tells me this Trochę mi wasn't się part of the żnie. plan. I no już nic nie poradza na to. Ej, a one żyją te chopecki, czy one nie żyją? Bo ja już nie wiem, czy jo Well, jo that makes things a zabiją, little albo more nie. interesting. Chyba nie, bo jo jest za dobry na takie rzeczy. Sir, it's Batman. Jo jest za porządny. Were you expecting to find me, Batman? I'm afraid I must disappoint you. Take a look at the chamber. I want you to know the fear that is coming. Listen up, Bat Freak. We're walking out of here, nice and slow. You try anything stupid, I'll blow her brains out. Charming. Czy no nie But only wierzę. one of us is getting out of this cell. No! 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 No przykro mi. Nothing like a little natural immunity. Pane szwaje. What are you doing here? Why did Scarecrow lock you up? No hello? Tell me. Nici w życi, fane. And what if I don't want to? Then I burn every plant in Gotham. It started with a meeting. Ale What że mnie jest meeting? soroń. Everyone was there. Penguin, Two-Face, Riddler, even poor Harley. Scarecrow said he had a plan. That together we could take you out, and Gotham would be ours. Cycki są. Over my dead body. I believe that was the idea. Nie I stroszcie told him mnie, that nie I wasn't stroszcie mnie. interested in his pathetic human games. And when I came to, I was locked up in that room. It's such a shame that his vile toxin has no effect on me. Nature always wins. Ło! A mnie chyciło. Will he ever learn? Czy ja się kiedyś naumia? Wątpia. Szczerze to wątpia. A nie, jednakże się naumiał. You're coming with me. You only had to ask. What's wrong? O! Tanki jadą. Go, go, go! We got the target, sir. He's cornered. No gryfnie. Don't move. Are you sure it's him? Confirmed. It's Czy back. to jo? Czy jo to jo? Znaczy no jo to chyba jo. Sir, that tank they have backing them up is unmanned. Good. I thought this would be tough. All it took was one tank. And we brought an army to... Ha! Luftmysza mobil. 60mm cannon operational. Ciul. Riot suppressor engaged. Tyla.
Tyle z tego szałota. Batman, I've spotted 6 more unmanned tanks moving through Chinatown. They'll be there any second. To Kajo mu teraz pojechać. Ja mu zdupić, albo co ja mu zrobić? Aha, ja mu te czołgi spiżdżyć. A, bo ja nie mogę dostać szlaga. Jak ja dostanę szlaga, to jest koniec. To już mam w ten czas nie zaliczone. Ja muszę mieć refleks jak Perun. Jak są Perun. No ja nie widzę. A, on sam przyjechał. No i co, zdupił. Jeszcze wtóry. Ja tak mogę dalej, ja się nie boję. Ja mam w tym grajwkę jak Perun. Zresztą szło obejrzeć przed chwilą. We need to leave. The master of Musimy understatement iść. as ever. Oracle, I need to know where those tanks are coming from. I'm tracking several transport helicopters moving into the city. There are more on the way. Activate the Batmobile weapon diagnostics. It's time to go to war. Jadymy na wojna. No kaj, a tam, no dobra, no to jadymy. Ale ją wala, o jak głupi. Ruchom diagnostyka energii. I no jak? To jadymy. Simulation activated. Weapon energy system diagnostic test online. Stage 1. No i co to ja mam robić? Charge up weapon energy and A? activate missile barrage. Ha. I strzelę. No dobra. Mogę to zrobić ewentualnie. Missile barrage level 1 ready. A ja mam teraz takie rakiety fane. Stage 2. Charge the missile barrage to level 2 to destroy up to 4 targets at once. To jest 4, no dobra. Jeden. Drugi. Trzeci. Czwarty. Piąty. Missile barrage Szósty. level 2 ready. A, czyli ja mam teraz zrobić tak. I need to power up the secondary weapon to level 2 before Ciul, firing. ciul, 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 ciul. No fane. Stage 3. Taking damage depletes weapon energy. Fane, Charge fane. up missile barrage to level 2 and destroy 4 active targets to complete diagnostic test. Aha, 4. Mogło zdupić. No teraz ciężko, ale dową rada. I need to power up the secondary weapon to level 2 Łoty, before ten firing. Perun mi sam podjechał pod nos. Ale już zaraz zdupia. I need to power up the secondary weapon to level Dum 2 się rada, dum before się rada. firing. Nie ma źle. I need to power up the secondary weapon to level 2 before firing. Aha, ja mam na poziom... Na tym czwartym mam to naładować, ja. No dobra. Zaraz to zrobię. Jeszcze ino chwila. Jeszcze moment, ino moment. Missile barrage level 2 ready. Ja ciul. Need to power up the secondary weapon to A, level 2 nie pykło mi before to. firing. Nie zafungało. Jeszcze raz. Ciulej, ciulej. Ciulej mu. Im. Missile barrage level Dobra, 2 to jest tak. ready. I Jeden, need to power up the drugi. secondary weapon to level 2 before firing. A czemu ja nie mógł? Ja tego nie rozumiem. Ja to zdupił i co? One mi teraz fajniście blisko podjeżdżają. One mnie nie mogą trafić. Missile barrage level 2 ready.
Jeden, I need to power up the secondary drugi. weapon to level 2 before firing. No ale ja tego nie rozumiem, co ja robię źle? Gdy cię ozdupią wszystko pięknie. Zaraz. Dobra, zaro. Już chyba rozumiem. Ja muszę tak ino po jednej tej rakietce. Barrage level 2 ready. Zaraz tak. I Jedno, need to power up the secondary weapon to level 2 drugo. before firing. Nie, to ja tego nie rozumiem. Jak ja to tak mam zdupić aż tyle? Mi to nie styko tego. To jest jakieś głupie. Barrage level 2 ready. Diagnostic test complete. Aha. To ja teraz zrobił niby, ja? Mission complete. To było dziwne fez. Ale ja już mam rad, że już to skończył. Przynajmniej tyle. Ja już mam rad, że już to Batman, I'm seeing skończył. transport deploying more tanks. Ja teraz mam modyfikację, pra? Zaraz obejrzymy, co ja tu mam. Co ja tu mogę się sam zrobić. Nokauty, a już się takie coś wezna. I tyle. At Panassa Studios. I've warned GCPD to pull their men off the street. GCPD, I'm heading CDC. there now. Ja wszystko Come in, rozumiem. all units. This is Commissioner Gordon. Dobra, jadymy. We have numerous hostile tanks deployed across the city. Gotham is under attack. Ja. Everyone off the streets and back to GCPD. We're not equipped to deal with what's out there. Thank God there's someone who is. No, co to się tak żnie jak perun? No przestań się żnąć. Zaraz wytupia za okno. Łowiela ich samie. No tak nie mogę grać. Ale ją zdupię, fajniście. Ale wiela ich samie. Fajniście kto szpringnął. Jim, tell your men they can resume their patrols. The tanks have been dealt with. Thank God. Let's hope they were the last. Don't count on it. I need the isolation chamber prepped at the GCPD lockup. I'm bringing in Ivy. A jak ja tak wjada w to auto, jakie to jest głupie. Znaczy głupie, ja mam takie auto srogie. To nie ma głupie, nie? Ja bym mógł nawet murek rozdupić. Ej, ja po prawdzie mógł rozdupić, a ja tak i na dowicu powiedział. A ja miał recht. Dobra, cisnymy. Ciul, dup, jeps. Ale tak się zdarzyło, czasem coś rozdupia, no bez cufa i no. Good to have you here, Batman. Bring her down to the lockup on the lower level. Żeby już sam Kaś nie gichnął. Jak będzie gańba, jak ją w garażu u policmajstrów Kaś gichna, rozdupia od kogoś auto. To jo, no nie strzelajcie. Any progress with the fear toxin analysis? It's gonna take a little while longer. Drop by the clock tower when you're ready, and I'll show you what I've got so far. Who taught you to drive? Nauczył mnie jeździć taki jeden Niklaus, który wcześniej jeździł ino w GTA. Bestuż tak wyszło. Jak wyszło. Scarecrow's gonna break you, Batman. Honestly, why do you even bother with these meat sacks? Civil unrest? There's a war on the streets. We don't have the manpower or the equipment. Well, look who it is. Ivy. Well, that's one less thing to worry about. Is the isolation chamber ready? Glad you're putting it to good use. Oh, good. Another cell.
Wlazły Rhein, jeżeś Drin, tam nikomu nie zrobisz krzywdy. Żadnemu. You feel safer now that I'm all locked up? Ja, bedymy. Pewnikiem bedymy. Why do you waste your time helping these pathetic creatures? So primitive Taką compared mu to macha plant zmaraszono. consciousness. Dobra, nie fanzol. Nie fanzol, bo ja ci nie wierzę w te twoje fanzolinio. Now you all had your chance to evacuate. You all made your Aha, choices. Jozowdy chciał połazić po komisariacie i się porozprawiać z policmajstrami. To było moje najbardziej srogie marzenie. Nie no, żartuję ino oczywiście. These ain't the usual weapons we find on Gotham lowlifes. These ain't the usual lowlives neither. Dajcie tako jedno. I hear you. Teraz tego mocie to dajcie tako jedno, ja też by się poszczylał. A nie tak turki napiera po pysku, bo ja nie mogę zabić, bo jest za porządny. Takie dupcynie. Dziążka. A co ty biera sam walisz na służbie? If you ask me, we should use some of these weapons instead of letting them gather dust. I ja się zgadzam z tobą, zgadzam z tobą. Pomieszczenie dowodowe. A co ja tu mam? A, bo to są te zagadki od tego zielonego chłopka. Się coś z dupcą? Aha, to ja mam sam po... To co już znot wcześniej kiedyś. Takie peroństwa. No fajnie, dobra, idę stąd. Idę tam kajmum iść. Mogę gipci? Ja mogę. Tata mu się chyba łozarła i się ligła. Kobiety nie mają głowy do alkoholu. Kobiety nie powinny pić. I na kajo mu pójść, to robił tak za fest, to ja nie wiem, ale... Kaj sam? Sam. Dobry. You know, people forget. There's your regular wackos still out there. They sure as hell ain't taking the night off. Ja. Half the rioters out there have gas Glacok. masks. Don't they watch the news? Scarecrow's toxin passes through anything. We can't deal with what's going on out there. Czyli to nie mo sam, to nie mo sam. Tym kaj indziej pójść. Pogodaj się z cash. Pogodamy się. Damn bureaucrats. We're on our own. We can handle it, Jim. What's the Damy latest? rada, Jim. We've got incidents cropping up all over the city. Cash, give us a rundown. All right, let's see. First up, we've lost contact with the fire crew from Station 17. We've got their last known coordinates, but they're not going to survive out there on their own for long. Then there's this. It's a strange one. Body turned up. We didn't have long to look before the evacuation, but the forensics boys seem freaked out. Real nasty. Also, we've had several sightings of the Riddler creeping around the train yard. Knowing that guy, he's got to be up to no good. Look, I know you're busy, but anything you can do to help is going to save lives. Don't worry, Jim. I have someone working a lead on Scarecrow. I'll see what I can do. Good to hear. I've got a skeleton crew searching Gotham South and West. I'm gonna join him when I'm done here. We're gonna find that son of a bitch. Fernandez, it's Gordon. Give me an update. No, to ja teraz mogę się wybierać co ja chcę. Dobra. To ja was tą gębą Luftmesza Hopka na ten moment żegnam. Eli macie z tego rad. Albo jak to się godo po polsku, jeśli wam się podobało, dajcie kciuka do wierchu. Pećcie, czy macie z tego rad, albo pećcie, nie, Niklaus, daj już pokój, nie robisz tej gry, bo ja się na to nie mogę patrzeć, dupcy z fleki, a to jest nudne jak peron i w ogóle nie ma to ani trochę fajne. To ja jest ciekawy, co wy o tym myślicie. No, tymczasem czymcie się prysk.